Pinagbubuson niya na sa Kongreso ang pagdugang labi sa 2,000 na kadugangang guidance personnel sa mga pampublikong eskwelahan sa 2027 kasabay kan presupostong 802 million pesos na pondo tanganing pagkasugon ng mental health as in child protection services sa mga estudyante. Sigon kay House Minority Leader Marcelino Libana, nakapalaog sa presupostong 7.2 trillion pesos na national budget ang para naman sa 2027 ang pagkriara ni 1,800 school counselors associate positions. Bagay man ang 221 school division counselor position sa irarom kang Department of Education ginawan doon ni Libanan na importante ang dugang na counseling personnel urog na sa tahaw kan mga report ni na bullying, school violence, as in iba pang mga problema na pwede sila makapektar sa emotional as in mental na kamugtakan kan mga estudyante. Napapanahon ang promesa na dagdag pondo kasunod ka mga insidente ng karahasan sa mga eskwelahan. Kabalinaan na mga pambabaril as in pananaksak sa pirang campuses para man kilibanan. Bago sapat ang physical security, taaning mamantinir na salbado ang mga eskwelahan. Kay puan man ang pagkasugon ang emotional as in psychological support para man sa mga estudyante. Ini ang parte kan first line of defense kan mga eskwelahan and guidance counselors. Ulipan ta nakakatabang sindam na matukoy ang mga estudyante nga ipuan ng suporta sin magkagibon ni mas salbado as in supportive na school environment. Pinag-inganyarmahan ni Libanan ang mga pribadong elementary school as in high school na dugangan man ang say na counseling services ulit na responsibilidad kan bilog na komunidad ang kapakanan kan mga kahubenan.